Prezidente Repúblika hala'o enkontru regulár ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi aprezenta planu asaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e hafoin remata enkontru ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidente, kinta-feira, loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. No semana oin mai, hahú prepara ona Orsamentu Jerál Estadu ba tinan fiskál 2024 nian. Xanana mós informa ba Xefe Estadu Ramos Horta katak, komesa agora kada ministériu sei aprezenta nia planu asaun, molok tama ba diskusaun ba Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian. Xefe Estadu ne'e mós husu ba membru governu hotu atu servisu ho loloos iha programa governu nian, hahú Janeiru ba oin tinan 2024. Agora ne'e ami komesa daudaun ne'e, kada ministériu sei aprezenta nia planu de asaun atu tama daudaun ne'e diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu 2024 nian. Tanba tuir Xanana, foin daudauk sei dasa fo'er barak tebes, sei dasa fo'er hanesan estrada metru 800, millaun 5 ne'e fo'er ida. Ne'ebé agora lalika ezije liu governu atu halo saida, tanba governu rekolla hotu ona fo'er sira, hodi halo buat di'ak ba nasaun Timor-Leste. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.